Good job. Inde ntchito yabwino ndi imene akugwiratu a Joseph Mwanaveka Nduna oyang'anira zachuma akwanitsanso kupanga sekiwa granti ina chithandizo chochokera kunja ndithu ndalama zochuluka kwambiri 15 miliyoni moti zikhala zikuthandiza boma la Blantyre kumeneko akuti tikudzutsidwa chipatalato kumenekoko tidzikamba pakunena kuti kodino ndalama zimenezo zochokera kutino zithandizo zochokera dziko lanji ayi tifotokoze motere kunena kuti weekend yathaitu a Joseph Mwanaveka Nduna yoyang'anira zachuma kuno ku Malawi ndi zoti tusanali mdziko muno inde tikunena pano ndi zonoti sosali mdziko muno anapitatu ku dziko la Kuwait, state of Kuwait, ndipo kumeneko anakapezeka zonotino akakumanatu ndi acting deputy director general of the Kuwait fund ameneyo apezeka kambirana naye ndi kumene kwapezeka zoneno lukwatuluka nkhani yotino dziko la Kuwait kudzera mu Kuwait fund imeneyi apereka ndalama zokwana 15 million US dollars ngati grant kungothandiza dziko la Malawi tukamba zonotino madollars omakwana 15 miliyoni kutithandiza kunoko ku Malawi ndetu mpaka nakumapangitsabe kuti tidzifunsafunso kuti kodi ndalama zimenezi muti zigwira ntchito yanji akuti atithandize kuti zithandize makamaka pomanga zitukuko zosiyanasiyana kunoko ku Malawi zomangamanga komanso ndekuti kuthandizira dziko la Malawi kuti mwina mwake lidzuke kumbali ya zachuma nde ndalama imeneyi muti ilowa pati kwenikweni iyayi amenetu akunenedwa kuti deputy director general acting deputy director general wa Kuwait fund yemwe dzina laketo ndolemekezeka Rashidi Al-Bada mkulu ameneyo anapezeka zoti mafotokoza kuti ifetu ngati dziko la Kuwait tikhala kuthandiza Malawi kwamba panopa kumapita tsogoloku tidzithandiza chaka china chilichonse ndi grant ndalama zongokupatsani kuti muthandizire kupanga zinthu zitukuko zosiyanasiyana osati kunena kuti ngongole kapena chani kapena kuti ife tofuna china chake basi kungokuthandizani nde chaka chachisiku amba makamakani ndalama imeneyi yakwana 15 million US dollars takupatsani komanso nde kuti chaka china chonse tidzakupatsanso ndalama situdziwa zingati koma tikhati kumakuthandizani ndalama zimenezi zitukupatsani ndi cholinga chonena kuti muzikazigwiritsa ntchito kumbali zokhudzana ndi zamuchipatala kaya kukhala kumanga chipatala kaya kukhala kugulira mankhwala kaya kugulira chani kaya mabandeji komano zokhudzana ndi zachipatala za umoyo yoncho fa zimenezonso ndi zimene zimapanga align ndi corporate social responsibility yathu ifeyo ngati a Kuwait fund yakukamba zonena kuti ngati Kuwait fund ali nde kuti ndi responsibility anaona kuti ndi udindo wawo kuti azithandiza mtundu wa anthu ndeno anasankha kuti pa ntchito zonse zachifundo zimene ngapange ifeyo tizikonda kumayang'ana kwambiri ndi zokhudzana ndi zaumoyo izi chifukwa kapeka ndalama akuyembekeza kuti ndalama ikagwirebe kwambiri kumbali zokhudzana ndi zaumoyo kuthandizira miyoyo ya Malawi kumbali ya zaumoyo izi zisoto ndi malinga ndi kunena kuti Joseph Mwanaveka watapita kumeneko pokambirana ndi mkulu ameneyu amacheze kunoti kumene ndikuchokera ku Malawi tikumana ndi mavuto akuluakulu kwambiri mavuto ngati otino panopa mafuta oyendetsera galimoto tikuvutika kwambiri fertilizer chakudya chimene kubwera nde kuti forex zokhudzanaso zachipatala sizikuyendapo zinthu yayi nde tikuyesetsabe komano tikumana ndi mavuto ngati amenewo amenewo a Kuwait fund anati ifeyo nde tingokuthandizani zokhudzana zachipatalazo chifukwa zimenezozo ndi zimene ifeyo timakonda ndithu kuchita ngati corporate responsibility yathu social responsibility yathu nde ndalama ija timati kodi ndalamayo muyigwiritsa ntchito yotani chifukwa sitifuna theba lilime pa munthu wina wake kodi nde tikukamba chani kodi tikukambatu zonena kuti Mwanaveka apitano ku Kuwait kukasaka ndalama chifukwa yono akudziwa kuvuta kopeza ndalama zimenezo sizotazigwiritsa ntchito molakwika ndalama ndi izi tiyeni zikagwire ntchito malo oyenerera kukafika wina wake ali mu ofesi akungokanda ndevu pamene tikukamba panopo apukusira mutu wake sakudziwa nkomwe kuti ndalama zimavuta osaka motani iyeyo ndi amene adzikalingalira zonena kuti atenge ndalama zija zikhotetsa
akapange nazo zina zake zinazo apindire mthumba mwayiona. Ndeno ndalama zikagwira ntchito yotani kuti at least ntchito zimene akugwira ngati ayina Mwanaveka samangopita mwapaderadera amakhala achoka dziko kuno kafika ku dziko lina ulendo ngakhale wapa ndege magayi ulendo umakhaso ndi kutoropetsa kafika umene kuja ukakambirana ndi anthu kapanga pesodi ndalama zigwisa ntchito motani kuti zisaonongeke. Akukamba kuti ndalama zimene zikhala ndi kuti azigwisa ntchito ku Blantyre kumanga chipatala cha boma cha Blantyre District Hospital. Sipane tukamba za chipatala ya nyuwani twechi. Ndata inu mesa ku Blantyre kuliso Queens kodi Queen Elizabeth Hospital ndapapa bwanji mukupanga akuti ayi kumene Queen Elizabeth Hospital kudzadza kwambiri anthu ochuluka kwambiri akudzadza kuti ku Queen Elizabeth Hospital ndi anthu amene ajawa sikugwira yayi. Mwabiziko zono tino anthu ena ndi kuti akuswekera even malo oti akagone bwinobwino zosakhala bwino zizoti yayi tipange decongested sinanga kwadzadzana ndeti chotseko chigulu tipunguleko chigulu chija tichipongola bwanji tikuyenera timange chipatala china cha boma kuti pamene ena akupita ku Queen Elizabeth Hospital ena ndi kuti akupita ku Blantyre District Hospital kumene koko ndi kuti no azikakhangata akalandira mathandizo kumene monga amene akalandira ku Queens zathandizirako kupanga decongested nanga si vutake Queen Elizabeth Hospital ndi chipatalaso chachikulu chimene chimadalirika I think side ya kumene koko ndi ndalama zimenezo zikagwira ntchito pa chipatala chimenecho kumanga chipatala chimenecho I think ndi zimene amapanga a Kuwait fund ndi kuti no zikugwirizana ndi corporate social responsibility yawo ndi makamba eja ntchito zachifundo zimene anasankha kuti azigwira mtundu wa ntchito zachifundo ayi zabwino ndithu nkhani zokoma ngati izo. Napanga chidwi kwambiri ne konena kuti kodi muti grant fai yakuti ndi granted kodi grant imeneyi ndi loan zosiyana patino muti kodino sirubwereka ngongole apa kodi muti apa sadzabwera nthawi inake ufuna chakuti etira kupatsa ndalama kuti yakuti ndi grant mwayiona ili ngati mphatso chabe kungotipatsa ifeyo basi anthu aku Kuwait tikamakamba sota za dziko limeneli iyayi tifotokoza bwinobwino tikambe zonse anthu aku Kuwait dziko la Kuwait atengano ndalama za matumba mwawo ngati mamisonkho yawo kusonkha ndi kutipatsa ifeyo ngati mphatso iyi tikukupatsani kuchoka kuno ku dziko la Kuwait mukagwiritsa ntchito kumbali zokhuzana ndi zaumoyo mu dziko lanulo tikhati kumakuthandizani mwayiona ubalerwa kunota sizotasira mapakhala kumatithandiza ndi mphatso komano mphatso imeneyi samangoyipereka kunotino tangokupatsani ndi mukamwere midoli kapena mukapangire zimene mukufuna iya amakhala ndi kuti no ayikira ndithu zoti ikachitiridwe mona chifukwa kunoti mukayang'ane kwambiri kumbali ya zaumoyo ndikumene fe timafuna ndalama zathu tikamazipereka tikamazamba zoti tathandiza dziko la Malawi tathandiza ndalama dziko la Malawi napanga anakamangira chipatala ichi kapena zinakathandizira kugula mankhwala ndi awa ife timafuna zimene ndi amakhala azikira ndithu kaejeni kake ndithu kuzikira direction yake ndalama zikalowe ku direction yakuti zikathandize mbaliti imenewa kukamba za dziko la Kuwait ayi zikomo kwambiri anthu aku Kuwait ndete kufuna tingofotokozapo kuti Kuwait yokoti nde ili kutino usamangothokoza koma ndi kuti musakuziwanso kumene ali ayi Kuwait ndi dziko limeneno politchula penipeni amatchedwa kuti no state of Kuwait imene ndi official name state of Kuwait ndipo ndi dziko limeneno lili ku Western Asia kumaiko aluya uko ku Asia chaku west uko I think west ndi madzulo chaku madzulo I think so chaku madzulo kwa Asia ndi kumene wako kumene kuli dziko limene la Kuwait ndipo tikhoza kumangonena kuti ndi komweko kwa aluya uko ayi zikomo kwambiri potithandiza ifeyo ndife anthu othokoza kwambiri ndi we hope kuti ndalama zimenezi zikagwira ntchito yoyenerera zikomo kwambiriso kwa anthu amene atengano mphamvu zawo kafika kumeneko nzeru zawo kapempha kumeneko
mpaka nofika ponena kuti totathandizidwa achina Mwanaveka ndi timu yonse zikomo kwambiri. Ndramazo zipangeni trace bwinobwino zigwire ntchito yake bwinobwino fa the moment ndrama zizangopeze kuti zaonongedwa magaya awo asazatithandizaso mwaona nde musatsekeleza anthu awo akamba kale kuti no tikhatu kuthandizani each and every year chaka china chilichonse apatakhazikitsano ubale oti tizikuthandizani chaka china chilichonse nde kuti tizilandira zithandizo ngati zimenezi zina zipepukidwa nanga chipatala cha Blantyre nakachimanga rokha zimene bwesichita pangaso strain ifeyo mpaka natizipisaso marumba kutani ukasokola misonkho kufinyika ndeli yosagwira nde kuti zithandizo zibwera izi zizigwisidwaso ntchito molongosoka osati kuzisokoneza sizimakhala bonde ikane njira zabwino zoonesa zonoti zithandizo zimenezi zigwira ntchito yake monga mmene zikuyenerera ndipo amene atithandizaja azimvaso kunoti apa nditathandizada anthu oyenerera. Muli maganizo pankhani mene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kuayika molemezaso maganizo anzathu akuti